Konai din sinok tui hapbwi ekdom ani bwsak pura kisi aro bwtui din jai ko ningle bwrwi si sitra no sabai laikrwnai hini ang dongriwi toni rimani turi khe thaijak no khada londe kothama khai lokmani iko phantok khang he gabla te hekatini hike phungka ham jotono no tabuk ang phantok khangnai tongo phantok bisi bwthai bali bangya bengkhangkhe iko bwthai omno no bwtui chanai khagara nakho busu gwnang bwla mokhai busu pana kirita busu darik jangno no Thaisalai khakbai khang thwiphaika iko phantok busu pamani mo tai toria amsa kanya bura rasine mayo berek be bai thangno no wait ma busu pamani dunokha khakbai grana khosaka phantok thaibri suruk je mansio tai hinge chigon ta hinge omo bari ni moi kuthang andong tei ta kaisa tamseng kamo denta tei sejna blai o tinta no baja khaisa naita konai din sinok tui hapbwi ekdom marang suka watui khanya amtei sinowo ge tui hapbwi tongnani kosto ong belai kheno nadi ani bwsak pura kisi yang suki tola tei ki hapayo bayang tei khai tui mamang se ko tui mamang samo iko aro butui din jai ko watui khanyam tei অবস্থা নাজি watui kwbang wakhaise khaima mangse অবস্থা anbo sago pura kisingjak sibrung sabarni ko watui o kharok tanmani ang omorok kisa poriskar khaigana tabuk tui rok thumui narokbai ulo malai phina haino hai yang tei khe tui chormoi tui bangmani yang ni simi se 10 balti thagyarok tui ma khibi khana okay nok bising hingge sini room ni hingge gabla thaisa ma khibi ka tui yakung rok nailai ko tui nangmani kohoi ungtongkha tui bisi nangkha hoisaya diba ambago hoi tongbai kha japharo ksak wngkha balti 10 balti rok ma khibi kana tui pura tui kuplung khai bukhorok robo sika hingga ba sui ma tuku khata kes khengdege ko ani pen kasam sutini no hingga moba no bukhorok ro huta tabuk mai jawoi taisa dukana thangnai ang nok poriskar khaimase 12 ta ni simi khayo 2 gonta angkha tabuk 2 ta baji tong 2 ta 10 rok 15 rok baji khana tabuk ang ঠিক খাইতে tui rok khibide 1.5 ঘন্টা rok wngkhana 1.5 ঘন্টা rok wngkhana hingke tarpore rok subai kha manui rok subai bokhorok sui tui tu hingke ba tibo leria diba hingke tui tuko baitia ko tei ko 2 ta baji thangata ta khambaise oi dukano thangjagonai tabuk ang mai chai pikha dukan thangnai hine bwkhnai bo khalina khai ko milip ke khalina ba suja khai bwkhnai si lok phaijao kha ang bwkhnai kolok khai bisi tongmaya te bisi din kwrui te kisa logoi phaika ngai raisina jagonai bwkhnai kolok hingke ang belai ke kosto nangjago haini bagai ra rainao sai khaijong ra ang bwkhnai rama bo bui nangya bwkhnai bara hingke aram hingke o thangnai ani vlog o
Phru kaisa borok jela den khana bori den saimia ano comment haihini khaido ang saya deba video no sajagi to like di hane ang mane joto video na ang to sao abo to ang mane sajagi to haise like di sajagi oi like di hine ang to kebno jabardasti hiable kai boketam sa nongle bori sitra no no sab like de na hine au kok to tingo bori sitra sab like de na bana ga kokre like dia khabari ata nang sajagi phano sangsara boi kwbang ma sajang nai tong ge tabuk ang maibo sabai khaba dukano thangani jorang tongkha norgoi malai phinai ulo dukan rogo to asakang video rok khai manglak busy mang tong ge nogo phaiya hai norgoi malai phiwan do naide orone lama অবস্থা অরসি টমটম চার্জ খাইবে হংকে চিন্ন গানাও গমো বাতা মুসিনে বা হারপে mang অর গাড়ি হাবলাই কেসে ওয়াইসা ককলে নি আংলাই oyang kumitam jan ni saharo ikona de ani gangla eka ang dongre oi to ni re mane eka bothai rok turi ke thai jang no khada ani gangla dong di to ni jamani iko haro ko bere jagai khai dong ha tai o bising butongo iko tei ko nuhuya mo hke dalok to khi busu gonang ta dalok to khi hinta sangkhe mono busu gonang dalok phangsa si sikon sa oro asai phayo angka angbo dong rei to ni ri khata oro ni no phaisala khagai butui songai sakha berma butita budok de sana ni no nai phai mani angya kho te kisa torgla to bosok thasang to kha kele kotoma khai ka tipsi kora rei tong khoi thainen bagai kora rei tong kho oro ni se hata ni tanai ang wataya oro rogo madap sio he ke nogoti habai pura oro ni botani oro ha madap kha tei habo he ke tam phonong nai nung thong ko I want to show you one thing. You just wait and watch. bor tham phai mane nang ai siri oh haide Ang chakri man kha nung sia de tini manga. boy imanga sakiri man phote de oho Manga MPW chak manja. abere tano phongna nai Eh kuskri khable. aha Ta bodo. buku Iko. karin hanga Iko do. Iko haijat khai videos iya photo snam jak nai. Iko hage gel bisingo khaijak nai. Ang try khene jak ngya. Bisingo talang maya borok na je phataro tongo. khaise nai ja O borok ya de bisingo habya. Phataro se tongo. Hei. bori sitara jago Tagle kera. londi bo hinjago bori sitara londi ano londi hina ani wait besok saide man ang sujang ni mane osango miyani miya ota 2 din sigo sujang mani Miya go pudun. bo hangke 45 ang hangke 51 ai besakno nai ke bo 51 hinde one shot sari comment khaye Nin besano pro nuwi tongjak diba. tam no gyang na sana je bai thang mai ta sai manai ta je video siminong na ka sai mangala beri sitran nai ta amtirang dukho nangai lap kare hai diba boi je sapang sai tong tong ang mo tirang na ignore khare ka payo hai diba tabuk ang ani chalani bagai alu baja khalai renai alu baja khaina bagai helap grana ko yang helabai tabuk ang bono soya kuni baja sersinai ika ani lebu butui ready lebu butui nang naw gana mok pura ordek khna kha alu baja serbai lebu butui gali oi nang rakha tak obono nang nai ani besak kotama londe kotama khai thoksu mal khai Jaku basik kali. Musli kasih habzat ang sakit saja. Asli lewat butuhnya hangke bohok aram kematong. Lewat butuhnya ang
hanya nung tongman pra asik tok amsuk jarak kana mani amsuk jarak kana mani tak amsuk jarak ka yang bawa lip tapi ya mo hai cái chơi hai cái ăn cái sao cái yang kiếm ra bộ ăn sao zoom cái phim ya cái nó bùi tông tam đây phim ngủ của bộ cái đập bùi tông thế cái nào ra tông qua finish khai cả đây siapa kisa sorry jadi kan tak leh bawa telepon kau kelai bawa si kau naik gas thang kah bukan gas langsung खोनानि बान्ता तिनी थाइनि राय बटै नंखा ते खोनाबो बटै थाइनि रावै बटै एवनाय बेन जानाबो सम जागिया साना गोथां बना सारियाव फुं ओंखाय मियाखै देरैसो पगो सम जागिया Coba laha mana itu laha ang kaisa mo itu phang ngai do kwbang tangkha bo iko bo lok mani ang odo bo sakhale umsuk jara rok sengana ang umsuk jara rok asake sogo nadi do iko ang barat itu ya aske omoy tu bufang aske kucuk suksuka aro tikal tolani tui bahiman mani tor sukata yang tu tui layo ke ba tikate ke botai chukya da tong sibana mai rok sabai jakba seleu hai tong gan kai sere sabine kana tam gano resap masana nai ne gana jefano ani resap mani video next video phaisinai o blog o hangke logoi thangnai hangke narok next video nainen bage excited dangjak anglai belai na excited hangke narok bahai kana nai tongni tin bage an blog bom sijarani sinai narok malai next video tata